Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Edwin, atubo iti Ilocos Norte, ngam iti agdama kat adda ijay Qatar. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Arcebal, Lumo family ti Tupa Agno Pangasinan. Kylie, Dennis Bolaton Jr., Dennis Relit kan Jr. Arcebal, kastamatan the Deverly Leobert Errol Arcebal from Cheryl Arcebal ti Riyadh, Saudi Arabia. Dizon kan Kabarwan family ti Santa Teresita Cagayan from Sheila Dizon. Mamang Tesi kan Papang Calixto from Marian Dinglasan. Lega dagdag kan Nieveras family ti Nalvo Sur Luna La Union from Nida Nieveras. Sagon kan Joso family ti Santa Isabel Sur Ilagan City Isabela from Jemery Sagon ti Hong Kong. Mamer Simbala Amor Morales kan Christian Paguyo ti Angadanan Isabela from Jason Pagulayan. Tolosa family ti Manzante Magsinggal Ilocos Sur from Lin Tolosa ti Hong Kong. Camilo family ti Pasil Kalinga from Harriet ti Kuwait. Makablaawan pa'y damanang Dalin, Brenly, Marlon, Popong, Levi, kastamot da Jessa, Anjo, from Divine Grace Valdez. Manang ko di tapudtol apayaw, nanang ko iji Ballesteros,
Matias Sanchez kan Umingan family from Jenny Umingan. Happy birthday Tatay Rogelio Castañeda from Lucy Orpilla ti Dubai, UAE. Makablaawan pa ni Reynaldo Jose kan happy birthday Annalyn Jose from Josephine Jose. Jangjang Urubio ti San Clemente Magsingal from Shemiros Ayon ti Andorra, Europe. Shout out kada Linda George, Maribel Bowat, Linda Pasyon, Nati Agustin, Alamo Eugene, kastamat ni Jasmine Rivera, Susan Ronquillo, Maria Aidayaon, Imelda Velasquez, Cristel Telan, Leonora Bautista, kan Gloria Escobar. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Edwin. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat kadagiti rinibo a subscriber yo iti Ferds Caballero YouTube channel. Adapay lang idi iti radyo da ito'y a programa, kanayon kamin adumdumngeg. Kat agyamanak, taaddan da ito'y iti YouTube, babaan iti official channel a Ferds Caballero YouTube channel. Ato dagiti makitkitak nga agre-repost iti drama yumanang ngamjak ida supsuportaran taamok at ti Ferds Caballero YouTube channel ti original a channel ti drama adagiti tugot iti danati biag. Adamot padas ko akayat ko apaikan biag babaan to'y programa yo kat amok a makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngeg. Ilingad naklangan manang itinagan nga Edwin, Tubo, iti Ilocos Norte, ngam iti agdamak kat addaak dito'y Qatar. Addan pamilyak manang, kat isuda ti inspirasyon ko, no apay nga agsak-sakripisyo ak dito'y balasiw taaw. Diyak amuno addan kaarngito'y inak isalaysay kada kayo, ngam sapay lakumata mapagasatan mat daytoy, ama ipatangatang dito'y programa yo. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Carlo anak, darasong atan maudi ka ni ti klasem. Untatang! Apay, masapa ka man nga agpasada iti tricycle lakay. Wana Rosalie, masapol, tapno makaornong tayo mata. Dumakdakilan ni Carlo, iso ang masapol nga isaganaan ti masakbayan na. Kay kaya't kung artagluglugan iti tricycle ni tatang, nanang. Wan nga rod, ngam di ka mat agplet-plete. Katkanain mo ta libre day tatong galaglugan. Iso dakin ko iti tricycle ko naman. Siyempre tatang, intong dumakilak, tulungan kantong agtrabaho. Basta agadal ka na imbag, tapno adamot pagmamaayan ti bannog na inaldaw ni tatang mo. Sigurado day tananang. Alang nga rodan, mapan kami tani. Maladawon ni Carlo, bakit? Kasano kat makis istorya pay laeng. Makisamsampitaw tumot iti saritaan dagiti nataengan. Ala. O may kan anak, tani. Amangan numaladaw kan iti pagadalan. Itulod kan. Ay na, nagkapsot ti biyahe bakit? Dandan awan ti mapasadaan iti agmalem. Kasta talaga Edwin, adong aminan ti agim impod ita panawan. Ngam kasano tayo langan ngayon o kasta ka na yun. Sapay dumakdakil ni Carlo. Ang mga naagkolehiyon to ngam awan pa'y lati na orno aparay ti pag-aadal na. Kat anya nga ti maaramidan tay. Alangan mo tapatayom ti bagim iti katatrabaho. Diyak kaya't nagnanayin lata nakastoy ti biyag tayo Rosalie. Isokas la kaya't kumatan ti agabrod. May mayat ijay. Kas kadagiti daduma kalugaran tayo. Anya? Wan bakit? Makita mo tinagdumaan ti biyag da edi kan ita. Taadadan ija abroad nga agtrab-trabaho. May paidan ti amin akayat ti pamilyada.
Ti kinasaliwanwan ti panagbiag ti pamilyada. Makaadal pa iti napintas nga eskwilahan dagiti anak da. Edwin, Kastamot ti biag akayat ko para kada kayo ko ni Carlo. Ipatpatag kayo unay. Iso akayat ko nga ipaay ti amin akasapulan nyo. ket ti panagabroad mo ti makitkitam a solusyon ti kinarigat ti biag tayo? Juan Rosalie, isa palubusan na kumamapan agaplay iti agency ang nagaplayan dagiti kakalugaran tayo. Pangasim. Day, apay, napanan nila kay mo Rosalay. Nasapa mo tapi manaw. Napan ijay Manila, nanang. Ha? Anyahay, tinaramid na ijay. Kunak numasapa nga agbiyahe, adamot di tatay tricycle na. Napan iti agency nga imbaga ti may sa kalugaran tayo, nanang. Ag-apply ka no amapan agtrabaho iji balasiw taaw. Anya? Tarigagayan na ti mapan agtrabaho iti adayaw. Day tamot ti kayat na, nanang. Nabannog sa ngagpaspasada nga inaldaw. Ngam isulat tamot ti adda kabibiyag mi. Sapay kanayon na panunutan ti maipapan ka ni Carlo. Kayat na kano ang maipaayan iti nasayata masakbayan. Sabali at talaga ti panagpampanunot nila kay mo, anak ko. Kayat na asakbayan ti amin. Nanang, nagasat ka. Takas ka ni Edwin tinakiasawam. Saan ano asinulat na ditan asaan mo't amapang namnamaan? Ha? Nanang? Makita mo't. Ti pakasaknan ni Carlo ti kanayo na pampanunutan na. Pakakita ampay ngay iti kasta nga asawa. Ay naimbaglangan ta. Nanang, pangaasiyo. Di yun ipalagipay tinapasamak iti kalabas. Asawa ko ni Edwin. Diyak kayat nga darumso aparikot. Gapulaeng iti napalabas. Ag-abroad sa kano mo dya manugang mao kabagays. Ay, wan kabagays. Talaga kayat nanti mapanagtrabaho iti adayaw. Nabanugsan nga agpaspasada iti tricycle. Sa bagay, sayang ti kinagagat na no, dito lang ti pagtrabahuan na. Iso amay mayat iti abroad ta ano ti napintas nga oportunidad. Nawan nga rod Kaya na baglangan ata ni Edwin ti nakiasawaan ni Rosalay kabagays. Sana di kanayon na akakuykuyog iday. Wen nga rod Nag-asat ta simbang bay ni Edwin iti biyag na, idi pinanawan di na laing alalaki. Ada-adagos nang ibawingan na iti atensyon na, kat nalakalaang analipatan na day di alalaki. Naku na maon, iso ang mas dawak mo ti ibagayo ang makiasawan. Impagarup ko iday na o day di alalaki ti pakiasawaan ti anak mo kabagays ngam sabali magayap. Saan nga amo ni Edwin ti maipapan iti day di alalaki? Iso asaan akayat ni Rosalie amadakdakamat pa iti maipapan kenkwana. Napatag kanyak dagiti aginak manang Emmy. Iso dati inspirasyon ko, nang runa ti anak ko. Taidi impas ngay ti asawak ni Carlo, agkurang kano iti 2 bulan. Ngam nalaos ti panagyaman ko iti na Marswa,
Tanasalon at lataan na ipasngay, kandi makkel ti anak ko nga uray na imulan iti panunot ko, anak kurang iti 2 bulan idi na ipasngay. Iti panag-apply ko nga agtrabaho iti balasiw taaw, napagasatan akmet manang. Amok ama ikaw ak idi amayadayo iti aginak, nga masapol nga agsakripisyo ak, tapno makaurnungak para iti panagadal ti anak ko, ken tapno maipaayak iti narimat a masakbayan. Naimbaglaengen tauso idin ti video call manang. Ket dayta ti kang runaan anangep-ep iti iliw ko iti aginak, apaman anakagtenga kon iti balasiw taaw. Carlo anak, kumusta nga iti panagadal mo? Nasayat mo tatang. Nangatot ti score ko iti exam mi. Nasayat nga rin no kasta anak ko. Ituloy mo lang ti kasta nga aramida mo, Un tatang, tapno maragsakan kayon tumanan na makakita iti grades ko. Siyempre, anak ko. Mapunas amin abannog ko iti panagtrab-trabaho ko diti balasiw taaw, tunggal makitkitak dagiti nagngangato agradom. Ket inton agtorpos ka, sulit ti amin arigat ko ditoy anak. Kaano nga rin nagbakasyon ka ngay tatang? Diyak pa'y masigurado anak. Basta agbakasyon ak tulat ta. Ngam saan pa'y siguro nga ita? Mailiwak na minan kan ka. Sana bale anak, takanayon tamod ni ag video call. Nudad duma, kadwata pa'y ninanang mo. O di kasla addaak mo't laangan di tasibay yo. Sa bali lang tamot di adda ka talaga dito'y tatang. Tapno may papas ko mo ti iliw ko kan ka. Di kag na nagtamapasamak to day ta Carlo. Basta panunutog maagtrab-trabaho ak ditoy para kan ka. Kada kayo kon ninanang mo. Un tatang. Agsingsingpat ka kanayon Di mo ipapaayan iti sakit ti ulo ni nanang mo. Sikatinam na maag amang kitkita kan kuha na dita anak ko, kabayatan ti kaaddak ditoy. Di kagdanag tatang. Siyak ti makamok kan ni nanang. Siyak inabaybay-an kan ni apong bakit. Agyaman ak Carlo anak. Mala, sige nga rodan. Umawag ak tumanen. Ibagamlatan ka ni nanang mo nga inawagan ka anak. Naimbagman ta nagsarita kayo manan nga agama anak ko. Nanang, nag-video call itay ni tatang. Nairanamot namin niya dati na pananyo ko ni Apo. Talaga saan ang makaid na di amam no saan naka makasarita kan makita iti may sangal daw. Damdamagag nga rin no kaanong agbakasyon nanang. Nung di nakanupay mo't sigurado no kaano. Kasta talaga anak ko no aday iti balasiw taaw. Ngam di ka maganatan. Agawid tumatlaang ni tatang mo. Makaawid to nga tayo to naggraduarak iti elementarya, nanang. Amo ka ikagumaanan to ti agawid anak ko. Takayat na makita ti graduation mo. Amo mo't ani tatang mo ti excited no maipapankan ka. Sapay ko mga rod, nanang. Takayat ko, kumpleto tayong to into naggraduarak. When anak, iso asay saya atom ti panagadal mo. Tapno adamot gunggo na ni tatang mong agtrab-trabaho iti adayo apagilyan. Kumusta ngay mo't ni Edwin, diyan ti trabaho na anak ko. Nasayaat mo't kaasi ti Diyos nanang. Iso na laang, tatalaga ang mailiw kanon kada kami, nang runa unay ka ni Carlo. Ikot, kadayon kayong sabot nga agsarita iti idal daw. When mo't ket di ananang,
Takayat na ang monitor nga inaldaw ni Carlo. Sa balilat ta ka no adda ditoy. Apay, saan pa'y ka di ang makaaway da anak ko? Mama, minsan to ka nun inton graduation ni Carlo iti elementarya nanang. Kaya't na kano nga addan to dito iti dayta nga aldaw. Sa bagay, dandanin naggraduar ti anak yaw. Nag-BA talimabas ti tawen. Saan anapupuutan? Nabayag mo't gaya mo ni Edwin di abroad. Wen nga rod nanang. Kat makita adagos ti nagbaliwan ti panagbiagyaw. Nagpintasan to'y balayo. Magatang yu pa yan ti amin akayat yu agatangan iti anak mo. Wan nanang, gapo iti kinasalukag ni Edwin. Iso nga ikagkagumaak mo ti agimped. Tapno adamadanon na nga urnong ko inton agawid diti Pilipinas. Hinda saya at dayta anak ko. Saan mo agastusan amin nga ipawpaw itna kada kayo? Magatang yu lakit ti nagiti kasapulan yaw. Ubadayan dayta. Idulin mo ti masubra. Kasta talaga ti aramidak nanang. Diyak kaya't asayangan ti pagbanbanugan nila kay ko, ijay balasiw taaw. Rosalie, nakaawag ka man, bakit? Wala kay. Taimbagatan iti school ni Carlo no kaano ti graduation da. Kasta ka di. Nasayat nga rod no kasta. Makaawit kanto ka di. Ay sigurado day ta Isungorod ajak nagbakbakasyon itinabayag. Taday ta nga aldaw ti talaga asagsaganaak. Maragsakan to lakit ti ni Carlo. Talaga nga idi pa'y akayat na nga agawid ka. Kat mapasama ken Rosalie. Agpakada akto ni Tamok aging gaan na sa papay. Kaya't ko nga isaganaan tanto ti graduation ni Carlo. Awisam amin nagagayim kan am-am muna di ta lugar tayo, wen? Kastamat ang dagiti gagayim tayo, Sigurado ka? Wen, Rosalie. Manmano ti kasta pasamak iti biyag. Kaya't siyak ti kang runana maragsakan, tagtorpusan iti elementarya ti anak ta. Diyak pulos na pupuutan ti panaglabas ti panawen manang Emmy. Sa nga pulo ti tawan ni Carlo idi nagabrodak. Iso akasla nakaskas daaw, idi pagsarsaritaan min ken ni Rosalie ti panagturpos ni Carlo iti elementarya. Napalaos aragsak ko iti daydi agundaway, ngamin agpagraduara kon nga uray iti elementarya pay laeng. Malaksid iti dayta, pakaragsakak mutlaang ti panagbakasyon ko iti umuna agundaway manipod nagabrodak. Nalaus met ti kinaragsak ni Carlo, agsipod ta naawis amin agagayem na kastameten dagiti am-amumi. Ngam kabayatan ti pasken, adda may sa asa nga ili ang nakaibaw-ingan ti atensyon ko. Diyak am-amu day di alalaki manang, ngam sigun iti napaliiw ko, kasla nabayagan nga agam-amuda ken ni Rosalie nga asawak. Gaputa jak kayat amadlaw ti asawak akasla agata pakon, tingarod ulitag ti asawak akabsat ti katugangak a babae ti kinasarita. Uncle, adaman damagak kada kayo. Ano tayo ta, Edwin? Asino tayo siya lalaki? Ito lang amin ang makitak. Kaslam amuna kayo launa yan kada Rosalie. Dajay.
Jay, nakatugaw iti da dya banda. Ako, nagigyan iti dito lugar tayo iti nabayag. Kalata nagpukaw. Mas daawak nga raw ta nakita kita iti mabuno iti pasken yaw. Ay, itay pa lang kami napalpaliwag, Uncle. Kasla da tensyon iti nagbaitanda ni Rosalie. Madlaw aliklik-likan ni Rosalie tunggal umasidagkan ko na. Edwin. Uncle, mamati ang amuyo da dya lalaki sigun iti napaliw ko itay pay. Adda ka di rumbang amamwak? Ay, amaw Edwin. Awang nakiti posisyon tapno agsaw may panggap kan kwa na. Pangasi, Uncle. Talaga asa balit agparparit na kanyak. Ibagayo ko man kanyak no anyaman ta amuyo. Ay, maala, ngumsapay la kumata jak pakabasulan ritaw. Sakba nagamamu kayo kan ni Rosalie. Naadaan iti relasyon da Rosalie kan dayjay alalaki. Anya? No kasta. Panagkunak, panawanan Edwin. Tapno kasaritam iti naimbag ti asawam, maipapan iti kinasiyasi daw dayjay alalaki. Masapol nagsarita ta, Rosalie. May papanitian niya, lakay. May papaniti lalaki ang nakitak itay atim mabuno iti pasken diti balay. Ha? Asino di dya lalaki? Apaya di mo inyam amo kanya. Saan nga importante da dya tao? Diyak nga rodam mo no apay nga imay, kat saan mo ta naawis? Nadlaw ko kasla da tension iti nagbaitan nyo. Apay aliklik-likam tunggal asit gan na ka. Diyak kaya ta pagsaritaan da dya tao. Masapol a pagsaritaan ta. Podno ka diti imbaga kanyak na uncle? Anaadaan kayo iti relasyon iti dayjay a lalaki? Ha? Agpodno ka kumakanyak, Rosalie. Saan ka kaya ta pasakitan, Edwin? Kandiyak kaya ta mariribok ti pamilya tayo. Saan aday tatur orayek asungbat manipod ken ka, Rosalie? Diya agpaiso ti kayat ko amaamuan. Sakbaya nagamamuta. Ada relasyon mi. Ngam kalaat api manaw asaan ang nagpapakaada. Iso ako naknaawan kami na. Nakirelasyon akin ka. Kat bayat nga umadan inti kalay sata. Kalata nagparang. Tanad amag nakanuti pa nakikalay sakin ka. Kaya't nangagsara kami. Idida mo, diyak imanugot. Tati amuk awan kami. Pinangtaan nak. Ano sa anak ka no agpakita kan ko ana. Riribukan nati kasarta. Anya? Awan na aramidak. Diyak kaya tamapukaw ka, Edwin. Isa na kisinara ka kan ko ana. Diyak ninamnama. Adagayam sa bali apanggap na. Anya ti kayat mo asawan, Rosalie? Di mo ko mapanunutan aliniputan ka, Edwin. Amo ti Diyos nga wanti panggap ko manglipot kan ka. Nagbutangag lang ang amapukaw ka kanyak. Awa na palos tinaramidak. Hindi pinirsanak na dyan nga ayop. Anya? Hindi tatiyag paiso. Ngamdyak kaya ti may babain. Iso nga awa na palos tinang ibagak itinapagtang ko. Kinupi ko pag iti marugong ko tinapaitan na pasamak kanyak.
Nasurok do abulan day jay. Sakbay ti pa nagkalay sata. Kaya't masawan. Pagkawanan nak. Dahil pamuspusak ti amin. Tapno di mo madlaw. Asahan na si ka ti ama ni Carlo, Edwin. Diyos ko. Nagbunga ti kinaayop na dyan lalaki. Iding kasarnak. Doon abulan ti sikog ko. Ginundawayag ti pa nakakumikumwamang banggad. Kadagi ti panawan nga agpatpatsak apak iti masikugak. Pinagparangkukan ka na kurang iti doabulan ti sikog ko. Namimpas ngay kuwan. Naimbaglaan man. Tasaan ka nagdamdamag iti doktor. Iso kayong pagharap ko nagnanayo na may limot ko ti amin. Ngam nagbindutak. Baka mananak ko, Edwin. Baka mananak. Agasam nga Rosalie. Itilasod ti naunday a panawan. Pinagparang mo asyak ti ama ni Carlo. Baka mananak, Edwin. Ay, aton ka unay. Iso naramid ko tinagilimad kan ka. Tsaka mo na niya terumpa nga panonood ka, Rosalie. Nagsakit na ito anaamuak. Tsaka mo, no ka pa alak. Kaya't mo asawan. Impudno mon ka ni Edwin ti amin, anak ko. Una na. Kadyak mapabasol. Noon yaman ti agbalin a desisyon na. Ay, jak mababalaw no panawan na kayo ni Edwin. Nasakit para kan kuana ti pinabatim nga iso ti ama ni Carlo. Nakita mo't no kasano ti panangipatag na iti anak mo. Diyak ka muna niya ti aramidak na anang. Basol ko. Kunak no saanan adumtang da ito na aldaw. Tanaragsak kamin a pamilya. Awan ti palimod asaan a maibutaktak anak ko. Aklunam, noan niya aman ti agbalin a desisyon ni Edwin. Maipapan iti daytoy abanag. Edwin, pangaasim ta kasarita na kuma. Manuhal dawan asaan ka matagtagari. Aging nga minita. Marilibukan ak pelhan. Nagsakripisyo ak para kada kayo ko ni Carlo. Inananusak ti madayo. Tapno may paayan kayo tinasaya at amasakbayan. Amok amin dagita sakripisyom, Edwin. Ngamkalpasan dagita sakripisyok. Maamwak asaan ko gayam nga anak ni Carlo. Diyak nagayatan tinapasamak. Ngam pinilim tinagulbod. Gaputa nagbutangak. Katsyak. Di mo ka din napanunot no anya ti mariknak. Inaldaw ang mapanpanunot ko dayta, Edwin. Inaldaw ang pagbababawyak tinapasamak iti daidi nga aldaw. Tunggalag sakit ni Carlo. Siyak tagdandanag.
Tunggalad na masapol na. Siyak tagar aramid iti pamuspusan. Amok na ita. Inawagan nak ubing iti tatang iti naundaya panawen. Gaputa si ka tinagbalin nga amana. Ngam sana siyak tipod no nga amana. Edwin. Isabay anak kumapay lang agpanunot, Rosalie. May ba anak pay lang agmaymaysa. Pangaasim, tapanawan nak pay lang. Tatang, mabalin ka di akasarita ka? Carlo. Amu kunti amin, tatang. Sino tinangibagakan ka? Nangag ko ti saritaan nyo kun ni nanang. Pasensyakan. Apoy alikliklikan na, tatang. Gaputa jak amunan niya ti ibagak, Carlo. Uran niya pa ti ibagbagada? Da kayo lang ti bigbig ngamak? Carlo. Da kayo tinangas asikaso kanyak? Da kayo tinangririing kanyak iti binigat? Tunggalad na sakit ko? Da kayo ti madandanagan para kanyak? Imadayo kayo? Tapno makahadalak? Kung may paayo ti amin nakasapulak? Saan ko nagayatan tinapasamak, tatang? Amok na ita, Carlo. Di ko mapanunutin. Anak saya ti panangipatag ko ka na kayo. Anak, oray saan tayo ngagkadaraan? Na kayo lang tatamag. Tiyak kaya tamapukaw kayo itibiyag ko, tatang. Kaguranak ka di. Saan? Agpaiso, tatang. Nasakitan na kiti husto. Ngam ada mapampanunot ko tunggal makitkitak ti tricycle. Anagbalin akatulungak. Tapno maipaay ko dagiti kasapulan niyo nga agina. Tatang. Jak pinanunot nga obligasyon ko. Ti panang padakkel ko kan ka. Inaramid ko na jay. Gaputa responsibilidad ko. Gaputa na patag ka kanyak. Tatang. Idi damo nga inubba ka. Idi naipasngay ka. Nariknak nga anak ka. Anagtaot ka kanyak. Kanta kayo matiyamag. Katagtali na inak nga amam anak. Agyaman ang tatang. Sana darating na magbigkat ka natakas agama. No di kat ti kinabayang ti panawad nga impatag ka. Akas anak ko. Kat awan ti kinapudno ang makapunas itinayta. Ipatpatag kayo unay, tatang. Ipatpatag ka unay, Carlo. Anak. Kat oran niya pa iti mapasamak. Agtalin na tayo. Kas may saan naragsak a pamilya. Ninamnama dagidi apasamak manang Emmy. Jak impagarop asaan ko gayam apudpudno nga anak ni Carlo. Tiimbilang ko nga anak itinaunday apanawan. Ididamo nasakit manang. Kasta unay asakit tinariknak idiimpudno kanyak ni Rosalie ti amin. Ngam ipatpatag ko unay ni Carlo nga uray saan asyak ti pudno nga amana. Anak ko latta nga uray anyapay ti mapaspasamak.
Ti relasyon mi akas agama kat pudpudno kat saan a nagbaliw ti pamatag ko kankwana. Nakasagan aklata amang ipaay iti amin a pagragsakan ken kasapulan na. Ti dayawag mat iti asawak, kadagiti gundaway a panggap mananday di alalaki ti mangriribok. Impakaamunan kanyak, iso asyak tinangsango kankwana. Maag ko nayo siguro kanyak manang, ngem idi sinarak ko ti pudpudno nga ama ni Carlo, kinasaritak iti nasimbang ken naurnos, kat pagyamanak met tamanipod idi, dinan ginandat pay ti mangriribok. Itamanang adda akmanan diti Qatar, itultuloy ko ti agtrabaho para kadagiti aginak. Iti panaglabas ti aldaw, kaslaawan tinapasamak manang, taad-adda pay abimigkat ti pamatagmi iti tunggal maysa. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Edwin. Edwin, pagayam ko, talaga nasakit ti nagdalanam, takalpasan ti mano atawan, samon to na amwan, at ti ubing nga impagarup mo nga anak mo, kat saan mo matgayam akadara. Ngampudno ti kunam nga agama kayo uray saan kayo nga agkadaraan. Gapo iti pamatag nga imparik nayo iti tunggal maysa. Laglagipon tayo asaan adara ti basaran ti panagbalin nga agama, no di kat ti pamatag nga impaay para iti tunggal maysa. Amok nga impatag na kaunay ni Carlo, akasmet iti panangipatag mo kankwana. Nasaya at met, tanalipatan yun ti panubok a nagdalanan nyo, kat agtaltalinaed kayo a naragsak a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyak.